Tere, mina olen Ingrid Maadvere ja nüüd näitan teile, kuidas siis viidata referaadis, kasutades siis APA 7 viitamisstiili. Ja mul on siin siis peatükid juba nagu valmis kirjutatud ja igale poole on siis lingid lõppu lisatud ja nüüd oleks siis aeg vormistada see niimoodi, nagu juhendis ette nähtud. Nii, võtame selle esimese lõigu ja teen lahti nüüd selle artikli, mille järgi see on kirjutatud ja esimene asi oleks mul vaja siis välja selgitada, kes, artikli nimi on Oskar Lutz elulugu, kes on selle autor. Vaatame sealt alt, koostas Kaja Kleiman. Nii et Kleiman, aga ma ei näe, millal see on koostatud, nii et tihti veebilehtedel on niimoodi, et ei ole näha, nagu millal see täpselt koostatud on. Nii, aga siis lõigu lõppu, kui terve lõik on sellest kirjutatud, läheb sulgudesse Kleiman. Nii kontrollime, kas oli 1 või 2 n-i, 2. Ja nüüd kui koma, ja nüüd peaks tulema aastaarv, millal see artikkel on avaldatud. Kui seda ei ole, siis tuleb S.A ja sulud kinni. Et see on siis tekstisisene viitamine. Kui ma viitan lihtsalt mingile lausele teksti sees, siis on viide enne punkti. Aga mina viitan praegu siis kõigele sellele, kogu sellele lõigule. Nii, see on nüüd siis kasutatud või teksti sees, aga samamoodi on vaja siis viidata ka kasutatud allikates. Ja kuidas siis see käib? Kasutatud allikates kõigepealt siis paneme järjekordselt perekonnanime, Kleiman, koma, vaatame, mis oli tema eesnimi, Kaja, eesnime esitäht, punkt, sulgudes väljaandmise aasta, mida ma ei tea, siine punkt anno, aasta teadmata, sulud kinni, punkt. Nüüd tuleb siis selle artikli pealkiri ja see on siis antud momendil Oskar Lutz elulugu. Nii, ma võin siit kopeerida ka selle, siis ei teki vigu ja kleepides kasutan Ctrl-Shift-V, siis ei tule mul kaasa vorming. Paneme jälle siis punkti. Nüüd oleks mul vaja teada, mis veebileht see on ja see on siis tegemist on Tartu linnaraamatukogu kirjandusveebiga. Võtame veebilehe nime, kus see pärit on, jälle Ctrl-Shift-V ja kõige lõppu siis paneme lingi. Kopeerime ja Ctrl-V lisame siia lõppu ja kui ma lisan tühiku, siis tehakse mul see link aktiivseks. Ja kasutatud allikates siis pealkiri pannakse kursiivkirjas, näiteks raamatu pealkiri, ja valin selle välja ja paneme siis kursiivkirjas. Nii et sellisel viisil siis viidatakse sellele allikale. Nüüd järgmine allikas on üsna sarnane, ma teen selle lahti, siin on samamoodi siis näha autor, autor on Aivar Kull, järelikult Kull, ja vaatame, kas me näeme, millal see kirjutatud on, seda ei ole näha, ja siis veebileht ise on siis Eesti kultuurilooline veeb. Aga ma ei hakka seda näidet tooma, sest ma juba tõin. Ma võtsin nüüd ühe täiesti sellise suvalise allika, ma ei hakanud midagi kirjutama, et lihtsalt näidata viitamist, et kui ma ei tea autorit. Et mul on siin üks miksikese referaat, Oskar Lutz, kogu lugu, ja ma ei näe, kes selle kirjutanud on. Et tihti veebilehtedel võib olla, et ei näe seda autorit. Sellisel juhul viidatakse nii, et ma panen selle artikli pealkirja ja artikli pealkiri on Oskar Lutz, koma, ja jälle väljaandmise aasta, mida samamoodi siit nüüd leida ei ole võimalik, siia ei ole seda kirjutatud, siis jällegi S.A, sulud kinni ja kasutatud allikates, kuna ma autorit ei tea, siis ma alustangi pealkirjast, nii et tuleb siis Oskar Lutz, punkt, nüüd sulgudesse väljaandmise aeg, siine punkt anno, nii sulud kinni, ja nüüd siis, mis on nüüd selle veebilehe nimi? Kui veebilehe nime otse siit näha ei ole, siis te tegelikult alati näete siin aadressi juures ka selle ära, et mis jääb selle www ja ee vahele, nii et see on miksike. Mõnikord need võivad olla samasugused nagu veebilehe nimi, mõnikord ei ole, aga antud juhul siis ma kirjutan miksike, punkt, ja nüüd paneme siis selle lingi.
Nii, ja antud momendil on siis pealkiri Oskar Luts, selle panen ka altkirjas. Nii et sellisel viisil viidatakse siis, kui ma ei tea autorit. Nüüd edasi, võtame ka ühe Wikipedia artikli, et Wikipedia puhul on nüüd niimoodi, et oleneb, kuidas õpetaja ütleb, et kas olenevalt teemast. Mõne valdkonna kohta on Wikipedias väga asjalikud artiklid ja mõne valdkonna kohta ei ole. Nii, nüüd Oskar Luts, võtame selle artikli. Wikipedia on kollektiivne looming, see tähendab, et sellel on väga palju autoreid. Ja viitamine käib niimoodi, et ma võtan siit näite ajalugu ja valin välja siis selle viimase versiooni, et siin on näha, et viimati seda toimetati siis 27. juulil 2022, nii klõpsame selle peal ja vot nüüd see link on ka, et see on see viimane versioon. Ja jällegi autorit siin ei ole, nii et me alustamegi jälle Oskar Luts, aga seekord on meil nüüd siis olemas aastaarv. Nii, Oskar Luts, tähestiku järjekorras peaks olema, paneme selle siis siia ettepoole, Oskar Luts, punkt, ja nüüd siis aastaarv kirjutatakse niimoodi, et kõigepealt on aasta 2022, siis on koma ja siis kirjutatakse kuupäev, mis on siis 27. juuli, kui kuupäev on olemas, 27. juuli. Nii, sulud kinni, punkt. Ja nüüd siis kirjutatakse selle veebilehe nimi, see veebileht meil siis oli Wikipedia, võite kirjutada eestipäraselt, võite kirjutada inglisepäraselt ja siis võtame jälle lingi. Ja tühiks siia lõppu. Ja Wikipedia viitamiste puhul on millegipärast APA 7 stiilis niimoodi, et kaldkirja pannakse siis see pealkiri, nagu see oleks siis nagu see raamatu pealkiri, kust pärineb see artikkel, nii et ma panen siis selle kaldkirja. Teeme selle viite siia ka lõppu ära, eks ole. Et tekstisiselt oleks siis Oskar Luts, koma, ja nüüd me teame aastat 2022. Nii, aga nüüd ma näitan teile ühe asja veel ära, et kui te lähete kooli kodulehele ja võtate siit õpilasele ja õppematerjalid, siis on meil olemas siin eraldi leht APA viitamine. Ja tegelikult võib teil olla allikaid rohkem. Ja vot siin on siis näha nüüd täpselt siin all tabelis, kuidas siis see viitamine käib. Kui te kasutate raamatut, kui te kasutate erinevaid veebiallikaid ja või te kasutate ka erinevaid pilte. Nii et kasutage siis seda materjali, kui teil tekib küsimusi viitamise osas.